Hambai, aswk sal balogwi norokni thani-o kubui hamjagwi tei kaklaiwi thangmani kothomarok rwnani hwnwi uansuk tong phano ano kebo se share khainai kwrwi. Phiyaba bukhuk khoroksa koima bai tini o breakup story no ang ma tubukha. O story no khaikha bukhuk Debbarma. Haiphano ang bini bumung saliya. Bukhuk Debbarma borokni story hinkhai omo hai wngkha je kwnwinwino borok hamjakna kwlaikha. Borok bahai khe hamjakna kwlaikha hinmale sal brum brumno borok kaisa town o tuition porinani kwlaikha. Tuition porina thangphuru-o jephuru chwla kolom pogwi kabukha, hinkhaino a bwrwi bono swidi hinwi yapharwi riwi bono help khlaio. Omo hai khe help khlaite khlaite chwla bo aphuru khe saiman thangkha, mane bo kolom tubuya phano a bwrwi bono rwnai hinwi. Bo bo aphuru khe kolom twlangwino thangkha. Omo hai khe bo bwrwini bwkha mankha. Manwi paimani yagulo hinkhai aphuru borokni exam bo ganawi phaikha, 12 exam rwnani jora wngwi phaikha. Hinkaino tamo wngkha, borok exam ni swkang malainai hinwi salaio. Hinkai borokni friends rok bo saiman thangkha, borok kwnwi hamjakma, hamjak tonglaimani. Hinkhai chwlani bini bayap khoroksa tongmani, A Debbarma bini bumung hinkhai, o chwlano sakha, "Nwng tabukni bwrwirokno aswk believe ta khlaidi, ulo biyangni biyang wngano," hinwi samani. Ulo khe borok tamo wngkha, o bwrwi hino, "Park bo gana ba, kisa berailai phaianw, tamo hin? Exam ni sai swkang." Ulo khai exam paikhai malai malai glak, tabuk tuition bo chwng tei porina nangliya. Hinkhai bwrwi swngkha, "Nwng college kakha hinkhai nwng boro porina hinwi uansuk tong?" Chwla sakha, "Ang di, ang khe BBMC college o porina hinwi tongmani." Hinkhai omo haino chwla bo bwrwino swngkha. Bwrwi khe sakha, "Women college o porina hinwi." Omo hai kheno chwlani bwkha kisa mithik thangjago. Aphuru hinkhaino, "Do akon himdi tho, berai laianw," hinwi borok berai laikha. Berai paiwi borok a jagao khum bari rok berai laikha, kwbangma twi Taj Mahal tangjak rok, omo hai khe kwbangma Nirmohol tangjak rok chikon chikon. Borok a jaga rogo nailaikha, tei tok pungma rok, tei takhumsa rok, malma rok borok nailaikha. Belaino tongthok laikha. Phiyaba tamo wngkha salsa parao, chwlani kami hinkhe kisa para, bwrwini kami hinkhai kisa town bai gana. Hinkhe tamo wngkha, chwla bwrwino sakha, "Chini parao mela, nwng phaimankhe belaino chao," hinwi sakha. Hinkhai bwrwibo kok norwi manliya, thangkha a parao. Kubuino a bwrwini bini toini para tongo. Hinkhai aro thangwi bo thuka. Thuinai a melani dino dol dol kheno borok lama majero kaisa bridge tongo, a jaga malailai. Borok malailai, borok thanglaikha. Thanglaiwi melarok kaham khaino berailaikha. Jokhon te nogo kiphilwi phainani hai wngkha, aphuru hinkhaino bwrwi a chwlani bini bayap bai kok salai tongmani. Phiyaba a chwlani je bayap bwsak tangtwi tangtwi khe kok sao. Hinkhe bo risi nangjakha. Risi nangjakha hinkhai ulo bo haiphano bwrwino joliya hai khe tubukha. Yagulo bwrwino tun khlai rwikha bini toisongni nok jora. Chwla phaikha nogo, nogo phaiwi yakung yak suwi, mai chawi, rokowi mobile naharkha. Hinkhai bwrwi bono call khlaikha, bar bar, bar bar call khaikha, phiya bo call cut cut khlai rio. Hinkhai bwrwi belai jolijakha, jolijagwi WhatsApp twi kwbangma kapjak, obo hai khe mwkhangrok sticker rohorkha. Ulo khai bwrwi swngkha bono, "Nwng tamo wngwi, tamni bagwi ani call rok receive khaya?" hinwi swngmani chwla kaisa phano jawab rwliya. Ahai kheno chwla jolijagwi nai porikha wngkha. a bwrwi bo nogo kiphil thangkha. Exam rok paiwi a konwi taisa bwrwino hino chwlano malaina phaidi hinwi. Phiyaba aphuru tamo wngkha, chwla se bwrwino phaidi hinwi sakha. Chwlani kok khwnawi bwrwi bo thangkha. Ulole tei kubuni bwrwi bai se yak romjak khe phunuksio. Aphuru khe bwrwi kha khamjakha, kha mithikjakha, mwktwi thopnwi hao kwlai thangkha. Ulo hinkhai kapmang kapmang swlwk sakha. Ulo hinkhai bo to a chwlano hamjakma ba bo uansugo. Judino ano bo kubui hamjakma de bo a bwrwino yakarwi phaiyani hinwi bo uansukha. Tamo wngkha hinba a je chwla tabuk kwtal bwrwi manmani a bwrwini nogo thangpaikha. Thangpaikha hinkhai ayang thangkha je chwla chamari kakha. Omo twi hinwi bwrwi saimankha. Saimanwi bwrwi kaisa borokni nukhungo kaisa atwi musurok rio, hinkhai musurok rimani je bithi, atwi yong thwimani bithi ta, yong thwimani bithi nwngwi paikha. Nwngwi paimani yagulo hinkhai bo hospital o sogwikha. Hospital o sogwi jokhon tei chwla saimankha, chwla aphuru khe yamarek kaimarek wngjakha. Thangwi naiba bwrwi las wngjak. Ulo khe bo thangwi a bwrwino help khlaina muchungjak phano bini a bwrwi bo tongo logisong hinwi. Logisong to wngwi thangkha. Mungsa help khlai manliya. Ulo bwrwi sori hamya wngwi kwlai thango. Ulo hinkhai bwrwi hamkha hinwi teisa a chwla a bwrwi bai je tabuk kwtal hamjakmani bwrwi bai, o kwtal je hamjakmani bwrwi bai bo doka riwi bo teisa kagwi kwlangjakkha o chwla. Aphuru hinkhai chwla belai khe kha khamjakha. Kha khamjagwi bwkha mitikjakha. Teisa bo uansukha, teisa ani agini hamjakmao no thangma chao hinwi uansukha. Thangmani phiyaba o bwrwi aphuru khai tei se kwrwikha. Bo aphuru o phataro Kolkata o B.Ed khlainai hinwi thangwi paikha. Omo hai khe borokni hamjakmao borok tini kaklaina kwlaikha tei kaklaina nangkha. Khajani takhuk tei mapha song tei khajani okra bukhuk songrok, norok o story bahai wngjakha? Kha khlaio, norok chajakkhana, chajakha hinkhai like kaisa ridi, tei share khaidi, comments khaidi, jahate je o bukhuk tini tei waisa kha kiphilwi o chwla bai phaina wngthung. Hambai, aswkno.